Veldu núna að vera í hópi hugsjónarfólks sem berst fyrir réttindum barna í ólíkum aðstæðum á hverjum einasta degi. Það eru heimsforeldrar UNICEF. Börnum allan heim þurfa heimsforeldra. Vegna þess að stór vandamál þurfa stórar lausnir frá fólki sem ákveður að bregðast við. Sem heimsforeldri tekur þú þátt í að gera heiminn að betri stað fyrir börn. Með því að velja núna veitir þú börnum menntun og heilsugæslu og verndar þau gegnum barnaþrælkun. Með því að velja að vera heimsforeldri tryggir þú börnum mat og hreint vatn. Með því að velja núna veitir þú lífsnauðsynlega neyðaraðstoð þegar náttúruhamfarir eða átök geisa. Heimsforeldrar styðja UNICEF með mánaðarlegum framlögum og hjálpa þar með börnum í yfir 190 löndum og landsvæðum þar sem þörfin mest. Við hættum ekki fyrir réttindi allra barna eru virt. Veldu núna.